Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi. Bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djaluna binti di april. Atrobe nos ta cuminsa un siman cu nos tin hopi inseguridad, hopi discusion cu si repatriacion ta bon etcetera si of no. Den tur e kombersashonnan nos ta tin seis siman pasá un invitado ku nos tabata tin pero sirkunstansianan a pone ku e no por a yega i awe ta serka nos. Su nòmber ta Arjan de Wolff. Esunnan ku konosé e tabata eks direktor di Stinapa. Pero e ta e ta e ta un persona ku ta papia papiamentu bon bon, e ta biba na Antias, òf e konosé Antias, nan e bisa asina, e konosé politika di Hulanda, konosé politika di entretanto di Boneiru, Kòrsou, Antias, i awe nos nos tene serka nos i nos ta bai kòmbersá kuné riba dos tema importante. Un di nan ta Terramar, e pasobra e nan nos a haña sa ku e ta den un akshon pa tene tene e museo e abrí. E otro accion cu e ta haciendo ta den cooperacion cu otro hende ta pa yuda barionan of laat mi pone mas miho hendenan cu tin menos acceso na internet etcetera con yena peticion pa nan yega na un yudansa. E ta seca nos awe. Ariane bon tardi bon bini. Masha masha danki pa e invitacion y mi tin cu pidi dispensa pa siman pasa den e temponan corona aki de bes en cuando mi ta brua dianan dus tabata mi falta completamente. No mi ta di mi kere falta bo e circunstancia pone cu bo ta te ma pordona bo caba. Masha danki masha danki dispensa si. Nos ta cuminsa semper nos yende nobo ken ta Ariane de Wolff? Bon, ja, bon pregunta. Ja, mi, mi, mi ta di Amsterdam, mi nace na Amsterdam, mi ta di un famia amsterdames di cuatrocientos aña largo caba, pero parcialmente mi famia ta Curasoleño, di banda di mi mama. Dus, ma biba na Curaçao hopi aña. Bo mama ta hende di Curaçao? Mi abuela. Bo abuela, si. Nace na Curaçao, si. Anto, pero el a bai Hulanda prome di dos guera mundial. Pero Curaçaoleño? Si, si, si. Con hende color? Di Curaçao. Hudio. Bario? Hudio. Dus, dus, Hudio. Bario? Tiki mas, mas, Si, si, mas cla. Si, bario? Si. Scalo? Bon pregunta. No, Scalo no. Mahaai, segun mi. Ah, Mahaai, no, ok. Ya prome, por ta, por ta Scalo prome, pasobra Mahaai, mi abuela a bin biba na Hulanda prome di dos guera mundial. El a, so, el a topa mi abuelo. Ku tabata den marina den e tempu ei, tabata stashoná na Kòrsou. Oke, nan a frei otro di. Sí, nan a frei otro, anto el a bin Hulanda pa studia einan, dus, dus. Pero el a semper, semper lanta nos ku un sentido di, di e lenga, papiamentu, pasobra su famia tabata hopi den e tempu ei kaba, hopi okupá ku e, laga mi bisa, emansipashon di e lenga, anto promoshon di e lenga. E tabata un skibidó, poeta, no, no mashá publiká, pero e tabata skibi. Dus tur di nos, tur su nietonan a lanta ku alomenos un sentido pa e islanan anto e idioma. Bo ta hasi mi masha kurioso. Bo ta tribi bisa mi su fam? Si, Gonsalves Cardoso. Kon? Gonsalves Gardoso. Cardoso? Cardoso. Gonsalves Cardoso, si. No, no, dikon, dikon, dikon mi ta kurioso? Mi abuelo, mi abuelo es tata di mi mama, ta Morris Cardoza. Sí, e ta hopi posibel ku de bes en kuando nan a brua sierto sierto famnan den den No, dikon? E dos Cardoza ta dos ruman. Un a bini komo rabi, des snoa, e ta prediká, pastor, e otro ta komersiante. Te awe ta konosí, nan ta yam'é Pa Mòri, el a biba den Skalo, anto su, la yam'é su fayo, asina leu bo yam'é fayo ta, e tabata saka muhénan kriá na estado, di kual mi mama ta un, anto ora e kriá ta na estado e bisa buska bo ruman muhé, pasobra mi ta kla ku, mi ta kla ku esun aki. Oke, anto e historia ta konta e tin 83 yu. Mi ta, ma frei un mucha muhé den den mi ta yòn, mi ruman hòmber tambe frei, ora ku nos a bai buska otro, nos ta prima di otro. Aha. Pasobra. Sí, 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 liña ta kore. Dus esei hasi mi tiki kurioso. Mi ta bai splik'é hopi baleu. Nos tin ku habri nos buki anto wak kompará, pasobra por ta ku tin un El hasi mi kurioso, Rui sabi Cardozo, el hasi mi kurioso. Anto den Mahain ta tin famia Cardozo, mi ta tin e hudiunan di fam portugues, Costa Gomez, Maduro. Tabata forma di e grupo ku den 620 of 1624 si mi no ta ekivoká. E gruponan ku fe Peninsula Iberia a bin Amsterdam, Antwerpen ku Amsterdam. Korekto. Anto un par di nan, un par di famia di nan a wordo of a haña lisensia di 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 stadhouder den e tempo esa, pasobra e tambe ku ainda nan ta hopi oranje gezind einan. Korekto, si. Pa bin pa bin Kòrsou. Kòrsou, Un par di nan a bai Brazil, un par di nan a bai Aruba, pero hopi di nan a keda na Kòrsou. Anto interesante pa mi ta mi ta bisiña di Mahaí, di bario di Kaskora. Sí, sí. Ta bisiña. Sí, ta, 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 por, nos tin ku habri nos buki pa riba mi dianan bon mi ta pasa e nochi. Ora, ora, ora mi, ora mi lanta mi traen pan anto ma, ma tuma un dush mi ta pasa e nochi un tiki. Dus laga nos wak. Mi ta aprecia. Bo ta bin Boneiru? Sí. Bo ta na Kòrsou hopi tempu tambe? Sí. Bo ta bin Boneiru ku, ku ki intenshon? Mi tabata biba na Kòrsou final di aña nobenta, komienso di 2000, periodo 2000. Mi ta eks militar, mi ta mi a bini pa Ministerio di Defensa den e tempu ei. Despues, eigenlijk despues di dos aña bo tin ku regresá, pero mi tabata bon na Kòrsou, dus mi a bai pa mi a bai traha pa gobièrnu di Antia pa un par di aña. Despues, esei tabata den e tempu ku Frente Obrero a gana elekshon. Einan na Fort Amsterdam e toch a bira un tiki, tabata un periodo un tiki vervelu pa hopi hende ku no a nase na Kòrsou, laga mi bisa manera asina. Den e tempu ei mi a regresá Hulanda, mi bai traha den Tweede Kamer komo sekretario general di frakshon di D 66 einan, ku no ta un parlamentario, bo ta hefe di e gabinete ei ora ei den Tweede Kamer. Despues mi bai Medio Oriente, hopi aña mi a biba na Irak, traha na Siria, Turkia, Libanon. Kaukasus tambe, Georgië. I eigenlijk, ja, un par di aña pasá m'a pensa, m'a kuminsá pensa, mi tin sinkuenta aña awoki, un par di aña pasá m'a kuminsá pensa, oke, na unda den mi bida, m'a biba den vários pais, na unda den mi bida eigenlijk mi tabata haña e balansa entre mi bida privá personal i profeshonal mihó, eigenlijk e tabata Antia. Dus m'a bai, m'a bai wak, oke, kua tipo di oportunidat por tin pa mi regresá Antia. Anto eigenlijk ya Boneiru a sali komo e e sí, e promé e promé oportunidat. Stinapa tabata buska un direktor den e tempu ei. Dus m'a solisitá gewoon i m'a haña mi mi entrevista. Anto Ki bo profesional bo profeshon ta en prinsipio? Oh, esei ta un bon pregunta. Sí. Ma hasi hopi kos diferente den mi bida. Mi ta, di, di edukashon mi ta hurista, mi a studia lei, pero mi nunka a traha komo Bo ta Jack, Jack si. Ablief? Bo no ta Jack. Jack kon? De Jack die van 12 ambachten, 13 Ah, si, eigenlijk wel, ja, si. No, mi, ja, mi tabata militar pa hopi aña, mi a traha den politica hopi aña, mi a traha, mi a traha den periodismo. Oké, Mi great. tata tabata director di un, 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 un uitgeverij hopi grandi na Amsterdam, kaminda nan ta Publica Vrij Nederland, por ehempel, cu den e tempo ook tabata un revista politico hopi importante na Hulanda. M'a cuminsa traha enanan. Despues m'a haci radio na Hulanda. Ma, pero mi semper a busca, laga mi bisa manera asina, mi semper a busca e tipo di trabou cu tabata cumbini cu mi calidadnan. Anto mi mester bisa tambe honestamente, ora bo yega cincuenta aña nochi bo por papia un tiki mas honestamente over di bo mes. Despues di tres, kuater aña mi semper tin ku kambia ambiente. Bo ta bira un tiki mas rustig. Si, pero awor ku mi ta un tiki mas trankil, pero no, dus mi a hasi diferente kos, pero e semper tabata mará segun mi na, na, laga mi bisa, purba tog sirbi un interes general den un forma of otro. Hopi interes. Esei ta bo interes politico. Si, si. I den mi parecer, mi sa ku Nochi ta di akuerdo ku mi, Awendia tin hopi hende ku tin falta di konfiansa den politika, ami no. Politika ta politika hopi amplio, ta politika ta kon nos bida ta reglá soshalmente, ekonomikamente, politika ta di tur di nos, si bo no ta mishi ku politika, politika lo mishi ku abo. Pero hopi hende ta brua awendia e e e ekspreshon politika ku politika partidista. No, nan ta brua. Mi ta kere ku no ta deskonfiansa den politika, deskonfiansa den politiko. Si, si. E letter ei. Sí, e letter ei ta hopi importante. Sí, e pida letter ei. I ya, ami a semper purba, na Hulanda kaba, mi ta di D66, pero mi semper a tabata forma parti di, laga mi bisa, movimento chikito rebelde ku tabata purba forma aliansanan nobo. Pone influencia. Sí, traha entre diferente tipo di partido. Pa esnan ku ta skucha nos, D66, su filosofia básiko. Su filosofia básiko mi ta kere ta ku D66 a wòrdu lantá den 1966, den un tempu ku na Hulanda Politica tabata ainda un, laga mi bisa, un ambiente regentesk, manera nan tabata yama na hulandes. Dus tabata e partidonan bieu. Establece, ta nan ta manda. Nan ta manda, hopi autoritario, hopi hierarkico. Den e tempo ei mi ta kere ku D66 tabata forma eigenlijk na na comienso un movimento, no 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 un partido politico na comienso. Meskos ku eigenlijk Causa Común a kuminsá na Kòrsou na un tempu. Anto di hende ku a bisa, No, demokrasia ta di tur di nos. I tempunan ta kambiando, e tabata e tempu di di power, flower power. Korekto, si. Dus un generashon nobo ku tabata buska su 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 bos, su su influensia tambe, a lanta bin huntu. Tabata eigentlik tog un un partido di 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 hende tiki kreativo, hende hende periodismo. Hans Vermeulen mes tabata un periodista. Te tabata e fundador, no? Sí, un di nan. Un di nan. Despues el a wordo echt identifica cu e. Como e fundador, sí. Sí, pero tabata un di nan. Dus D66 semper tabata un partido di, di cu a, laga mi bisa, resisti su mes contra e sistema cu tabatin antes. Awoki mi mester bisa cu ya, tambe D66 a wordo di cue, laga mi bisa, door di e sistema un tiki. Un partido toch un tiki mas establece awoki. Pero ainda, ta, ya, ta un partido centrista. Mi ta kere ku tog riba e nivel social D66 semper ainda tin e alma social progresista. Pero na otro banda ta un partido ku ta confortablemente establece su mes den e, laga mi bisa, sistema economico nos tin. Dus e parti revolucionario kisas. El a perde un tiki. Nan a perde un tiki. Pero nan a keda si ku un parti di e fundeshi si, por ehempel enseñansa. Sí, Ta un di e fundeshinan hopi fuerte. Sí, ainda esei ta un di puntonan di lansa desaroyo di pueblo, dus enseñansa i influensia di pueblo. Dus dus antes e punto di enfoke tabata hopi riba referendum ku burgemeester eligí kesenan. Awor ki e enfoke ei kisas no ta ei mas asina fuerte, pero e e pensiero tras di esei ku bo mester duna hende influensia riba e sistema. Pa no perde e sistema democratico, mi ta kere cu ainda esey ta forma alma di e parti y partido y awoki nos nos ta mira rond mundo den tur democracia di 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 west cu e perdido di di confiansa den e sistema ta trece hopi falta di stabilidad. Bo por mira na Merca, na Italia. Cerca nos aki tambe. Akinan tambe. Dus e populismo ku awor ki ta surgiendo, of eigenlijk ta surgiendo binti aña largu kaba, esei ta, mi ta kere lokual D66 semper tabata atvertí kontra di dje, proponé alternativa, pero ya, mundu ta manera ta awor. E ta así. Mi ta bay diskutí esei den un otro programa ku ta hopi interesante, pasobra un di e un di e puntonan ku ami a desepshoná den D66 ta ora ku nan a bay kontra di sigui ku referèndum. Absolutamente. Sí, einan pa mi tabata un klap duru. Sí, anto Sin sin ta hulandes, no? Sin ta. No, no, pero nos tin ku amplia riba esei un un bia. Un bia, nos ta hasi. Interesante ta ku ami ami nunka ni komo miembro aktivo di D66 tabata pro referendum. Ami tin problema ku referendum. Lokual mi si tin problema ta kuné ta si un partido semper ta laga mi bisa postulá of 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 ta proponé un sierto punto di lansa. Bo no por laga e punto kai ora bo ta den poder. Si, na poder. Pa colmo na poder. Bo ta perde confiansa di hende. Esei no por. Dus, den sentido e tecnicamente mi ta eens cu mi mi nunca tabata di contenido pro referendum, pero si bo si esei ta bo punto y bo ta haña e chance, bo tin cu implemente. Anto ora esei no a pasa nan. E ta haci daño na bo na bo manera di bo credibilidad. Mi ta laga esei pa un cos cu nos lo bin bek riba dje. Arian, nos for di echo ku bo ta destiná pa kuma konosé bo, bo a bira konosí tambe ora mi ta wak riba Facebook un momento dado ku abo ku Michiel Bronkhorst, Sí. asina ta nòmber ta, ta tin un menasa ku ta bai sera museum pasobra e falta sèn. Sí. Bo sa kuminsá un akshon, hopi hende ta bisa e tere museum su opzet tabata un, no mi bisa un farsa pero. E ta manera un hipókrita. Sí. A lantera ora di pidi sèt. Sí. Ki, konta mi, kon, kon abo tin mas background? No, mi no sa E si. idea riba su mes ta bunita. Exactamente. Anto locual nos ta mi, wak, pa cuminsa, Michiel van Bokhorst cu ami nos ta traha un programa na Hulandes tin tin un emisora cu ta cu ta cu ta haci programa na Hulandes di radio akinan ta Mega FM dus enanan tur djasabra nos ta haci un programa leve. Ey nos mester pit, no ta haci propaganda. E no persona di dje. Seca piloto. No no danki Dios tin piloto. Awe nos a kite. Awe nos a kite no sunu. Pasobra ora cu nos bisa coy mal. Bisa pit! Awe nos bisa awe awe di no la igual. No, dus dus no y en berdad ami no tabata conoce Michiel hopi bon en no tabata conoce ami hopi bon pero nos a acerca rond bisa ambo ambos pareu aparentemente cu nos tabata ke traha un programa toch un tiki mas enfoca riba debate semanal. Ambos ku e idea ku nos toch tin un komunidat kresiendo na Boneiru ku ta papia hulandes, pero nan no ta komprondé papiamentu. Dus e idea, e idea original tabata ta, laga nos kuminsá un programa na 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 djasabra ku eigenlijk ta un resumen di kos ku a pasa riba nos isla, mayoriamente a pasa dor di medionan na papiamentu pa toch tene un un komunidat. E kolonia hulandes tambe na altura. Ku na a lo ménos. Nos no por forsa nan siña papia papiamentu, a lo menos no nos individualmente, pero nos toch tin ku pone nan na altura. Nan no ta sigui hopi kos, anto esei ta echt jammer. Dus esei tabata e e idea fundamental tras di e programa. Nos ta hasi gewoon boluntariamente, ta nos dos ku ta hasié. Awoki tres, tin Patrick Aseka. Ora nos a ripará, Michiel ta hopi kulturalmente interesá, ami ta hopi kulturalmente interesá, mi sa ku Nochi tambe ta. Terramar a yega na problema finansial, anto Nochi tin rason, di di origen e museo tabata forma parti di un un laga mi bisa un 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 esfuerso mas komersial na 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 a konstruí henter e apartamentgebouw Maos Terramar, promé di mi tempo. Anto, pero Cas van de Dijs, e cas monumental, tabata forma parti di e tereno. Dus aparentemente accionistanan den e tempo ei a bisa, oke, laga nos restaura e cas ei, anto laga nos dun'e un funcion publico. Pa bon of pa malu, kon el a bai den pasado ami no sa i frankamente ami no tin kunes tampoko, pero seis luna pasá e akshonistanan ei a bisa nos ta bai para nos nos kontribushon na museo. Lokual a pasa na Termar ta ku ku sèn privá nan a lanta un museo hipermoderno ku un eksposishon hipermoderno ku ta pone hopi enfoke riba un tipo di kultura ku ami ta haña ta hopi importante riba nos isla i no ta haña sufisiente atenshon, arkeologia marítimo, historia prekolombiano, historia di amerindiano ku nos tin, e periodo spañó. Dus tur e parti, nos ta hopi eurosentrista riba e isla, pa bon òf pa malu, pero nos ta hopi enfoká riba Europa. Anto lokual e museo einan ta purba hasi ta tok pa pone mas enfoke riba un parti di nos historia ku hopi hende no ta konsiente di esei den un forma di presentashon moderno. Dus einanan ya nos ya komo programa nos tabata gewoon interesá i nos a kuminsá papia ku Jude Finis e direktor einanan. Despues mi a ser konosí kuné Enrique Mamió pero den e tempu ei mi no tabata konosé hopi hopi bon ainda. I nos a kuminsá papia i ya, dus dus nos a kuminsá ku e e fundraiser ei riba Radio Nochi ku ami tambe a papia over di esei. Mi punto ta, òf nos punto eigentlik ta, Terramar ta para komo ehèmpel kisas pa un oportunidat mas amplio ku nos tin. Nos tin un infrastruktura kultural riba isla. Nos tin mas ku, hopi hende no sa, nos tin mas ku dies sinku museo, chikitu, grandi, formal, informal, pero nos tin hopi museo riba e isla. Anto den nos maneho kultural, ku Nolo Oleana a traha añanan pasá ora tabata diputado ainda, tin espasio pa esei, anto por menshoná tambe komo un di e Laga mi bisa e puntonan di enfoke pa nos desaroyo turístiko tambe, ekonómiko tambe. Pasobra si bo ta invertí den kultura, bo ta ofresé bo bishitantenan Un produkto. Un produkto, algu di hasi. Korekto. No tur hende ta gusta sambuyá. No. Dus, dus. E, pa nos e tabata un forma tambe pa no solamente pone enfoke riba un museo manera Terramar, pasobra ya e mes ta sobrevivi na mi parecer, pero na otro banda ta amplia e discusion na, laga mi bisa, e nivel caminda nos ta bisa nos sector di cultura mester di inversion. E merece inversion riba su mes. Nos tin henter un infrastruktura artístiko riba isla ku no ta haña atenshon sufisiente. Nos tin un infrastruktura museal riba isla ku ta eigentlik ta mas grandi ku esun na Aruba, por ehèmpel. Kisas no Kòrsou, pero por sierto si. I e por ta, laga mi bisa, un di nos Avantahenan den nos e produkto komo Boneiru ku nos ta ofresé bishitantenan ku ta algu otro ku e kermis na Aruba òf ta algu otro ku e bon. Òf e kasino etsetera. Sí. Ku ta mi ta mi ta komprondé Aruba pero nos nos tin ku hasi algu otro. Pero nos a skohe pa un otro tipo di desaroyo turístiko. Anto dus dus einan ku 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 relativamente tiki sèn bo por tòg promové un sektor ku no solamente ta yuda hende konsientisá Riba nan mes historia, siña algu di nan mes, duna edukashon na skol, etsetera. Pero bo tambe por usa e infrastruktura museal ku nos tin komo manera nochi ta bisa produkto pa turista. Bo ta komersialis'é. Sí. Simplemente bisa. Bo ta gana plaka kuné. Sí, pasobra e ta produsí sèn. E ta produsí sèn. E ta bira un aktividat ekonómiko. Sí, e ta yuda konsientisá i tambe e ta un produkto ekonómiko. Sí. Bo sa dikon mi ta mi ta mi ta interrumpí un rato pasobra ayera mi a topa un mucha hòmber den Buitenhof mi sa bo lesa bo a skucha ayera e ta un artista anto el a trese un kos ku a hala mi atenshon el a bisa tende hopi hende no ta realisá ku salubridat públiko enseñansa kultura no ta para lòs for di ekonomia No, nan ta parti di ekonomia anto el a splika nan kon ora el a bai robes awoki ku salubridat a kai den un otro. Ta economia ta muri. Correcto. Pasobra economia bo ala su pa bisa te bo sa muri numa mi ta sigui. Correcto. Mescos cu bo sector cultural, mescos cu bo sector di enseñansa, mescos cu. E gai cu ta canta, bo por bisa te de stoi canta pasobra economia ta sigui drei. Si. Pasobra e tambe ta parti di economia di trece entretenimento etcetera. Ok, yena salanan, carey etcetera cu no ta blo basheo. Si. Anto, den mi parecer, esey ta algo cu no semper den politica ta haña suficiente atencion. Atencion. Ta economia, economia, economia. Economia, pero ya, como mandatario bo tin cu pensa cu con bo economia ta mará na si. Un otro ehempel, no solamente e sector cultural ta un bon ehempel, e sector na Boneiru, cu ta hopi interesante den den e sentido e ta e sector di naturalesa. No hopi hende ta realisa nan mes, si nos si nos awor aki ta cuminsa drecha nos naturalesa, dus Reforestá nos koral, reforestá nos mangroves, reforestá nos parunan i mata riba riba isla, limpia nos naturalesa. Esei no ta solamente ofresé un Boneiru limpia i bunita, e ta trabou, pasobra bo ta duna hende trabou. Bo ta natuurherstel, dus dus. Rekuperashon di naturalesa. Rekuperashon di naturalesa. Ta krea, ta krea fuente di trabou. Kupo di trabou e ta. Dus meskos ku kultura. I mi ta kere ku spesialmente den e periodo ku nos ta aki den awoki, kaminda nos eigentlik ta haña un reset grandi di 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 nos ekonomia, di nos komunidat, einanan mi ta kere nos tin ku kuminsá pensa awoki mas kreativo ku ántes. Mi ta laga esei pa e final di e programa Rekuperashon. E di dos ku ba ba bira na mi mente interesante pa un entrevista ta kaminda ku bosnan a Como un grupo, mi sa cu e ta formal of no, pero un grupo cu a bisa tende, bosan masha bunita cu bosan ta bin cu noodherstel, Hulanda, Bonaire, etcetera, pero bosan a hinca un cos den dje cu no ta boneriano den sentido, tur cos mester bay online, etcetera, mi por bay personal mas si ta pa social distancing mi ta laga un banda, bosan a mira esey como un Debilidad den henter e proceso. Sí. Bo sa mester bo sa ke bay yuda. Sí. Y bo sa crea un grupo Sí. cu a cuminsa yuda den Rincon. Sí. Kico tabata su, ki ta e intencion su tras? El a cuminsa cu cu Jude, cu Jude Finis, cu tin su famia na Rincon natural, anto tin hopi hende grandi enanan. Anto el a ripara cu. Wak, Rincon tin tin un situacion un tiki specifico, pasobra ta un tiki mas leu di e servicionan na playa. Correcto. Hopi steunkantoren, hulpkantoren di web di gobierno a cera na Rincon. Correcto. No tin transporte publico riba nos isla, pero nan tabatin un un ya un forma di transporte semi publico entre Rincon cu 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 playa cu awoki tambe a cay afo. Dus einanan nos nos a ripara of Jude a ripara Ku toch hopi hende ta yega den problema. No, si fout si evita Jude, mester evita Jude tambe. Esei semper ta un bon idea. Esa esa splika kos mas i e ta mas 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 ku ami tambe. Mas si fout di no evit'é, pero no ta nada. No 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 e tabata Jude su idea, absolutamente. No sé si aparte ya si. Anto el a bin kas ma ma sinti papia ku hendenan e nan tambe pasobra for di mi tempu di Stinapa ya manera bo sa hopi empleado di Stinapa ta Bo ta konosé dus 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 mi tin mi tin mi mes reda akinan mi bai haña konfirmashon di e problema ei anto nan a bisa si ta un problema. Wak ami no ta kere ku mi ke evitá e e imagen ku ta un forma ku kaminda nos ta bisa ku gobierno no ta hasi sufisiente. Gobierno ta hasi hopi. Gobierno ta a pone hopi medidanan di emergencia na luga y nan ta duna hopi informacion tambe. Pero eynan net ta keda e problema. Ora un gobierno ta informa, si por favor, danki. Vamos dushi. Dushi. Ora gobierno ta informa, esey ta mescos rond mundo, hopi bia gobierno ta kier cu nan a comunica. Pero esei no ta semper ta bèrdat. Pa informá. Pero den e henter e, laga mi bisa, e serunan di regla, e serunan di oportunidat nobo, hopi informashon ta bai pèrdí i no ta yega pueblo. I e no ta bai solamente over di hende ku no, laga mi bisa, ku ta ku no ta kompletamente digi digi alfabet of e no ta solamente. Nan por lesa skibi. Sí, nan por lesa skibi. Pero ami tampoco, si ami nunca ta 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 traha cu gobierno of cu un cierto sector di gobierno y di un dia riba otro mi mester di e e sector di gobierno ey, pero mi no ta experto den den nan den nan reglanan, ami tambe mester hinca hopi hopi tempo den pa pa comprende. Locual nos a bisa ta wak den situacionnan manera asina ta. Mi ta interrumpí un rato, sigui spliké. Bon. Bon. Locual nos a bisa ta. Ku den e situashon ei tin hopi hende ku wak hende ku ta ku ta komuniká bon, ku ta komprondé tur kos bon, ku kisas tin un tiki eksperiensia ku gobièrnu kaba, nan lo yega na nan derecho, nan lo haña nan oportunidat, nan lo sa na kua loket nan tin ku bai pa haña, por ehempel, e kompensashon di entrada ku nos ku nan mester. Pero tin un grupo hopi grandi ku no. Completamente of no inmediatamente ta haña nan nan derecho pasobra nan no sa na unda nan tin cu bay. Nos a bisa ok pa evita cu hendenan, gruponan grandi ta cay afo cu no ta haña nan derecho of nan acceso, laga mi bisa manera asina, laga nos bay para banda di nan, anto laga nos bay yena, gewoon simplemente habri laptop bay sinta enanan habri laptop. Yuda nan yena formulario, yuda nan ku splikashon di por ehempel e kontenido di dekreto di emergensia di gezaghebber, formula un karta pa gobièrnu lokal pa nan yega na, laga mi bisa, un kombersashon ku gobièrnu. Anto esei nos a kuminsá hasi. Awoki nos ta na Rincon, hasiendo esei na Rincon. Nos a amplia ku un par di boluntario awoki. Julianka Clarenda di Fundashon Eco di Posada Maramira, Paramira ta den Eunice di e fundashon enanan ku ta hasi trabou sosial enanan kaba. Dus eigenlijk esei tabata e intenshon. Soru evitá ku hendenan no ta haña e akseso pa yega na nan derecho. I no kai afó. I no kai afó. Simplemente esei. Dus esei nos a kuminsá hasi na Rincon, pero hopi lie nos a mira tambe ku nos a haña petishonnan di Antriol, di Norcelia. Dus awoki net net awe mainta nos a papia ku Integraal Wijkbeheer ku ta manehá e sentronan di bario. Perigomonti? Sí, Perigomonti ku Gilbert Alberto ku ta manehá Norte Saliña. Nan a kuminsá drecha tur e sentronan di bario rond rond isla i nan a ofresé nos nan nan lugá kaminda nos por gewoon ku den espasionan grandi kaminda nos por mantené distansia sosial ku tur eseinan. Yuda hende gewoon sinta ku nan splika nan gewoon den lenga normal kiko ta e posibilidatnan òf na otro banda tambe de bes en kuando bo tin ku desapuntá hende kiko no tin. Sí, sí. Anto nos ta spera ku esei ta balance e playing field un tiki pa hende ku kisas no lo yega na nan aseso na gobièrnu normalmente i na otro banda kisas tambe yuda no solamente nan pero tambe gobièrnu ku nan ta haña petishonnan ku ta mas o menos prepará. Dus nos ta spera ku esei tambe ta kita e trabou di verlessenaar di hende na SZW, por ehempel, ku ta traha hopi duro awoki, day and night. Dus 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 nos ta nos ta den bon kontakto ku SZW, nos ta den bon kontakto ku gobièrnu lokal, ku Nina, ku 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 e hendenan di Yudami Bonaire dot gov. Pero ya, i nos ta purba enfatisá. I ki eksperensia ta te awor? Hopi res bon Nos respons. bai, sí, nos bai na tres siman awoki, dos, dos mainta pa siman. Nos a haña hospitalidat na banda di misa na Rincon tin un sentro Ah, sí, sí. parokial Sí, sí, ku ta grandi, sala grandi. Sí. Dus, dus esei tabata un bon lugá. Nos a haña yudansa di Telbo ku mifis, ku internet. Oké. Nos a haña yudansa di Xerox, di Alvin Obersi ku Hopi bon. printers. Te awor aki tur mainta ku nos tei ta entre binti ku trinta hende ku ta bin. E ta e ta hende a yuda plama na Rincon di posters na e supermerkado ku tur kos. Ya, e eksperiencia te awor ta eigenlijk ku bon laga mi bisa mas spanta di un par di kos. Tog tin hopi hende awoki na Rincon tambe y mi ta mi ta sigur cu ta mescos na tur bario ora nos ta bay anan tambe si ora nos tin tempo haña tempo haña mas boluntario tog tin hopi hende cu eigenlijk tin derecho por ehempel kisas no riba e e medidanan di emergencia cu ta den vigor awoki pasobra nan a perde un entrada formal pero hopi hende esey tambe ta pasa. Pero tin hopi hende ku eigenlijk gewoon tin derecho riba onderstand ku no tin onderstand awoki. Nan nunka a pidié. Mi no sa dikon, pero nan nunka a hasié. Tin hopi hende ku tin problemanan awoki ku nan webrekening, ku nan nan tur kos. E problema fundamental ku nos tin, i nos tin ku papia, mi sa ku nochi ke papia esei tambe, anto. E herstel. E herstel, wak, e problema, si, pero promé ku e rekurashon, e problema ku nos ta yega awoki ta, Un problema ku tòg mi ke enfatisá. Na Boneiru nos tin hopi hende ku ta, laga mi bisa, den sektor ekonómiko shinishi. Nan ta, Pretu. si, shinishi. Nan ta regular. Nan ta trahadó iregular, independiente. Jòb nan ta kue, etcetera. Si. Anto nos no ta papiando solamente e taksista. Tin, tin tambe e señora limpiesa di un sierto kantor. Tin tambe e hende ku ta limpia bo kurá de bes en kuando. Jòbs aki, jòbs aya, no? E shofèr di bus hóben. Semper, si, sigur. Ta un sektor hopi grandi. Nan formalmente ta kai afuera di e reglamento di kompensashon di entrada formal ku SZW a pone den lugá. Nan tampoko ta bin na remarke pa e reglamento pa empresario ku tin na lugá, por ehempel e palabrashon ku e entidat públiko a traha ku web. Nos no por, nos no tin nada reglá. Anto e problema di esei ta ku e ta bira, si nos no ta solushoná esei, e lo bira un problema di stabilidat sosial hopi lié. Dus nos no por evitá hasi un un bin na un bin ku un solushon pa e grupo ei, pasobra si nan ta kai afó i nan no pa lunanan no tin entrado entrada. Nan debe buska otro kaminda. Sí. Ta komprendé bo kaba. Pero usando, laga mi bisa, usando e datosnan ku bo san ta haña extra, un tiki extraordinario ku no ta reglá, pasobra, por ehempel, Eric, Eric Braak a bisa mi tambe, tin, tin, nan a bisa Hulanda no usa e kosnan stringente, pasobra Boneiru ta otro, nos tin un den e lei tambe e por wijk af, etcetera. Usando e datosnan, bosnan tin kontakto ora ku Eric tambe pa bisa loke ta toka Eric natural, no? Loke ta toka Nina, etcetera. Pa bisa tende, nos tin un grupo aki ku ta no t'ei. Sí, sí. Nos nos ta purba signalá esei tantu na RCW, RCN, SZW komo na entidat públiko. Nos tin kontakto direkto ku e hendenan ku ta disidí na SZW, nos tin kontakto direkto ku e hendenan ku ta disidí na entidat públiko. I atrobe nos ta nos ta nos ta pone bon kla ku nos ta gewoon un inisiativa boluntario, nos no ta gobièrnu, nos ta para banda di hende i nos ta purba signalá laga mi bisa e problema mas abstrakto ku nos ta mira surgi fe di e kasonan individual. Esaki ta un problema i mi ta kere ku tin hopi problema pero esaki ta un problema grandi no solamente pa hende enbolbí pero tambe pa nos henter komunidat si nos ta si nos no ta paga tinu. A komo di? Anto e solushon ku nos a trese dilanti ta ku wak, mi ta komprondé ku bo mester di un struktura formal òf otro, mi ta komprondé esei. Di kisas nos por hasi, i ma gewoon usa mi mi eksperensia komo eks mandatario mi mes, bisa oke, Si nos por yega na un situacion caminda nos ta haci un esfuerso grandi cu ambtenaarnan di entidad publico y di gobierno central, nos ta bay e hendenan ey, nos ta laga nan inscribi na onderstand, dus nan ta bin den sistema pa onderstand, anto nos ta pone a sec, onderstand no ta hopi, ta cuater cien pico si bo ta adulto pa luna, no ta hopi. Pero den e periodo aki nos ta pone banda di esei un un fonda di fondo di solidaridat, un un weerstandsfonds kaminda nos ta bisa pa sierto lunanan nos ta duna tur hende ku ta den onderstand un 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 uitkering temporaneo èkstra pa bo yega na e wettelijk minimumloon, e sueldo minimo di legal. Esaki mester ta pagabel, esaki ta tre ta legalisá eigenlijk e situashon tambe, pasobra e hendenan a drenta den onderstand, bo tin un dame e ora ei un kriteria formal pa husga e petishonnan ku tin, anto pa sierto lunanan bo ta duna nan e e e e e par di shen dolar riba dje, pa a lo ménos nan ta yega na un sueldo mínimo pa nan por sobrebibí pa un par di luna. Esei bo por gewoon kalkulá kuantu esei ta. Nos a purba kalkulá esei. Esei mester forma parti di tur medido ku bo ta konsiderá. Si bo no ta hasi esei, bo ta hinka hinka henter bo isla den problemanan den un par di luna. Dus laga nos spera ku. No, mi ta komprendé. Ke men, mi a komprendé bosan set up zuiver. Dus kaminda loke hende ku ta kai fe e boto, hinka nan den e boto. Sí. Si ta kosta un poko mas sèn, pero en todo kaso bo stabilisá bo bo situashon sosial pa un par di luna, anto bo ta haña espasio pa sigui pensa kon bo ta sigui. Sí, anto nos a haña, wak tin hopi diferente tópiko natural ku bin na mesa, anto nos ta haña bon sosten tambe di NGO platform, di integrale wijkaanpak ku nos ke. Nan ta mir'é tambe? Sí, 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 sí. Dus, ja, dus, dus nos ke enfoká solamente riba lokual nos ta hasi. Habri lap, mi ta hurista, habri laptop, yena formulario. Sí. Nos no ta, nos no ta un, un, un wijkorgaan. Dus, No. pero nos sí ta manda hende otro loket ora nos ta mira, hey, pero esaki no ta solamente un problem di, eh, problema di entrada of algo asina. Tin otro problem, isolamento social, falta di kuminda na kas. Tur e kona ei kaminda nos sa. Tantu gobierno lokal komo gobierno sentral ta poniendo otro medidanan na lugá. Dus nos ta kreendo awoki un, ya, eigenlijk un sociale kaart VV zero pa yega na e instanshanan ei. Oké, anto bo sa no ta haña resistensia? No. Mi ke puntr'é. No, no. No, no di hende, no di hende, pasobra hende ku mester no ta resistí. Pero bo ta sinti ku vanuit gobierno mester tene, hey, Nan ta kita un trabou di nos. No, mi no ta kere. Bo sa tuma un inisiativa ku ta di bo san, laga nos hasi nos kos. No, no, mi no ta kere. Den komienso kisas tabatin un par di pregunta, kiko boso ta hasiendo enanan, pero ora nos a kuminsá splika tantu na entidat públiko komo na SZW kiko kiko nos intenshon tabata ta, anto nos a gewoon hasi e komparashon ku wijkopbouwwerk òf sosiale raadsman na Amsterdam. Gewoon nada otro ku esei. Anto ku esei tambe por kita trabou di nan mesa, wak, nan ta hopi inundá awoki dor di trabou, dus nan ta oké kuné, segun mi. Anto ya, na otro banda, nochi, si nan no ta oké kuné, ami no tin problema tampoko. E idea ta pa yuda hende, dus, dus, anto ku tambe filtra un tiki e diferente pregunta ku tin. Pero no, mi, nos kontakto ku Yudami, Yudami at bonaire dot com ta bon, kontakto ku S2 ta hopi bon, si mi tin un progi. Dus no ta asina ku bo sa a usa nan, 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 a bisa nan database pa bo yega serka nochi? No. Pa nan kom, pa hende nan komprende bo. So tin bia mi ta tende ku, un ta mi ta bisa mi ta tende, ah, yo sa ku nan usa e koi pa politika. No, dikon dikon pa politica, pasobra esaki wak e uniko punto awoki ta ku nos ta den un situashon Ku tur hende mester tur hende gewoon yuda, si si bo por yuda, ami ta dediká dos mainta pa siman, mi tin un tiki tempu mas tempu awoki meskos ku hopi otro hende tin un tiki mas tempu, nos ta dediká e tempu ei, nos ta un grupo diferente diverso di diferente boluntario, no no es mas nos a purba. evitá henter e imágen ei. Dus, dus, dus nada di esei. E punto ta gewoon, sí, e punto ta gewoon. Nos ta habri un rato aki den papia ku bo. Mi ke bi tòg promé ku mi habri, un rato promé mi habri. Nos tin e situashon aki, bo ta yuda, ami ta den sindikalismo, mi ta yuda, gobièrnu ta yuda, werkgevers ta yuda, nos tin bòshi idea, ma the big bang comes out the aftermath. Korekto. Kon largu? Hulanda ta duna sèn, polisía ta verlèng un tiki mas, Hulanda di por hasié te un aña mas, whatever, pero ta yega un momento dado nos mester solushoná interno nos kos sí. Sí. Ki pensamentu bo a desaroyá riba esei? Mi pensamentu tin tin mesun balor ku pensamentu di otro hende. Niun hende sa awoki, pero si bo ta tuma serio e prognostikashon di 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 hende ku ta studia e topiko, nan ta bisa wak pa a lo ménos un aña, aña i mei, bo mester di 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 medidanan stringente pa bo habri bo ekonomia bèk. Anto despues lo tuma kisas dos, tres aña mas promé ku bo ta yega na un forma di normalidat bèk. Si esei ta e kaso, ami ta purba mira tambe komo un oportunidat pa Boneiru. Pasobra nos tin un isla bashí awoki, un aeropuerto bashí ku por handle tur tipo di avion ku tin. Nos tin un haf bashí ku por handle kasi tur boto ku tin. Anto awoki mi ta kere ku nos mester purba enfoká riba, den mi pareser, pasobra ta un diskushon, mi pareser. Tres tres diferente punto di enfoke. Uno ta, nos tin ku wak kon nos por hasi uso mas di e echo ku nos ta un pueblo basta desaroyá ku bon edukashon multilingual, anto usa e internet mas ku nos a hasi den pasado. Awor ki henter mundu ta mira kaminda tur empleado òf tur dunador di trabou semper tabata bisa, no, no, esaki no por bai via di remote working, no, no, bo mester bini ofisina. Awor ki tur hende ta ripará ku tin ègt hopi kos ku bo por hasi ku bo na distansia. Sí. Dus, dikon nos no ta bisa, hey, laga nos kita nos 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 laso ku Kòrsou, kaminda nos internet semper ta bai dor di e geknepen band ku nos tin na Kòrsou, laga nos por fin konektá na e ba na na e pipa grandi ku tin, anto sòru ku nos tin nos mes internet lié. Esei ta un invershon, klaro, pero laga nos duna hende ku ta traha remote, Un oportunidat pa bin akinan. Nan nos duna nan avantahenan fiskal. E di dos ta invershon den obranan públiko, infrastruktura, drecha kaya, konstruí kas, sori ku rekuperashon di naturalesa, hasi un invershon grandi den sektor públiko awoki pa sori ku hende tin trabou, pa sori ku hende ku e sèn ta sigui lora. Anto despues mi ta kere tambe den den e e di tres field ku ami ta kere ta hopi importante awoke pa inverti den dje ta pa rediseñá nos tipo di turismo. Laga nos bai awoki pa un tipo di turismo ku ta ménos volumen di hende, ménos turista i mas kalidat pero tambe mas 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 ganashi. Ya. Awoki ta e tempu nos ta papia hopi tempu kaba nochi over di Laga nos plama turismo riba nos isla. Laga nos sòru ku na Rincon nos ta krea B&B chikitu di alto kalidat i no e hotelsnan monstruoso grandi. Laga nos wak kon. Washington Park. Washington Park. Tur e edifisionan históriko ku ta einan. Tur e forma di ekoturismo. Abo lo ta proba hinka un hotelitos chikitu ku ta ku ta ami ke biba den naturalesa en bes di biba na playa. Bai Washington, mi ta traha un hotel ku di palu, mi sa komo ke yam'é. Abo tin mas konosementu. Tin Washington mes? Wak, ami komo direktor di Stinapa, pero ami ta. Si, si, bo ta for, si. Si, mi ta purba evitá papia laga mi bisa bai den of mishi ku mi suksesor, pero e ideanan tabata t'ei pasobra, wak, Washington Slagbaai ta 20% di nos isla. No tur pida di Washington Slagbaai ta di balor laga mi bisa. Medioambiental. Sí. No, dus, dus tin areanan di henter e parke ku bo sí por desaroyá komo un pida di ekoturismo. Wak, kuantu hende, wak, si nos ta bai wak nos merkado despues, laga nos asumí ku ekonomia na Hulanda ta bai subi òf BNP ta bai baha ku ocho, nuebe por siento. Na Aruba ku Kòrsou ta bai baha ku dies, sinku, binti por siento. E hendenan ku lo tin sèn despues di henter e tragedia aki ta, por ehempel, hendenan penshoná, pasobra nan tin sèn ku ta sigui drenta. Ya, nan lo haña un tiki sla, un of dos por siento kisas, pero nan lo tin i nan tin tempu i nan ta buska kalidat. Boneiru, Washington Slagbaai ta un di e tiki lugánan den mundu kaminda bo por, den mundu desaroyá, kaminda bo por sinti anochi, sinta anochi, bo no tin lus artifisial, bo no tin zonido artifisial, artifisial, bo por mira henter e sielu, tur e streanan ku tin. Tur e bunita di universo. Sí, anto Esei ta e tipo di kalidat, den mi pareser, ku hende ta bai buska despues. Hendenan ta bai buska un, un, laga mi bisa, un, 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 un forma di hui fe, fe, fe un mundu muchu desaroyá. Boneiru ta forma parti di Reino, dus, dus esei pa stranheronan ta importante, pasobra ta, ta stabil, e ta un stado di derecho, keseinan tur, nos tin un infrastruktura stabil, tur e kone esei, tur e kone ei. Nos por, nos por risibí tur tipo di avion ku tin. Avion grandi pero tambe avion chikitu privá. Nos por nos por hasi manera Saba ta hasi. Legu mai ku e barku krusero grandi ku hendenan ku tiki sen ku no ta gasta nada na kosta pero gewoon ta bin tin wak anto klaba nos kayanan. Laga nos bai manera Saba ta hasi pa e super yachts hendenan den gruponan mas chikitu ku ta bin gasta sen i ku ta usa nos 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 servisionan un tiki mas. E tipo di pens nos mester kuminsá pensa out of the box. Si no, esaki ta e momento pa hasié. Ta e momento adekuá. Sí, no, no, ya. Habia pa nos tene diskushon. Entonces, bo, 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 bo plan òf bo idea di res, rekuperá nos ekonomia no sigui den e sistema tradishonal. No. E no ta logra mas. Sí, mas autonomia. Mi, mi, mi ke hasié brutu, stòp ku blue destination, mi ke bisa asina, asina fuerte, pero mester adapt'é. Claro, henter nos cu desaroyo di masterplan tur e cona nos tin cu cuminsa pensa di nobo, no tin otro opcion. Ok, oyente bo ta na liña. Hallo, bon tardi nochi, meneer Wolf, bon tardi. Bon tardi. Mi tin un pregunta no, segun mi ta comprende bon ta parce cu e subsidio cu e no ta bisa e museo aki tabata ricibi no ta bay door mas, si mi a comprende bon esey ta e punto, anto e ta dreig di worde cera toch? E pregunta ta e ora ta di kuantu sèn nos ta papia pa aña mas o ménos ku e lugá aki mester pa drai. Anto un otro pregunta kuantu persona tin den dienst, anto kiko e posibilidatnan ta ku boluntarionan por yuda. Si ta e issue ta mas den e parti di pa paga personanan ku ta den dienst a p'esei e situashon ta difísil asina aki. E ta komprendí bo? Ya, duidelijk, hopi duidelijk. Bon. Danki. Danki John Noel. E museo no tabata ricibi subsidio, dus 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 e tabata drijf riba riba dos fondo di entrada. Uno tabata gewoon e kaartje ku turistanan ta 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 kumpra, ku ta mas o menos, si mi ta korda bon di nan presupuesto, mas o menos 50% di nan di nan entrada. Anto e otro tabata ta Ku e akshonista di Terramar Mester ka sucede. Apartamento si, no no a kobra huur, no a kobra sierto gasto. Dus dus esei a pone ku e museo por a drijf. Mi no sa fe di mi kabes kiko e e suma total ta ku nan mester, pero mitar di nan entrada ta bin gewoon di nan mes nan mes entrada, ta hende ku ta bin bishita. Anto banda di esei tabata segun mi kuarenta o sinkuenta mil pa aña ku nan mester di pa drai. Anto esei ta inkluido, mi ta kere awoki un grupo di kuater of sinku boluntario, pero mi ta sigur ku nan mester di hopi mas boluntario pa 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 habri nan nan aktividatnan bek. Ta tin personal fiho den dje? Si, Dos, tres, kuater? Dos ku mi, dus dus direktor ku, si, si, si. Ku ta fiho. Si. Oye, bo ta lia. Nachi un bon un bon siman. Bo bo ta. Bon siman. Si y na bo Pregunta. dos na bo dos invitadonan. No, ta un e ta. Pregunta. Ta un e ta, mi a kere ta despensa. Pregunta. Si. Nochi tende, locual cu mi ta pa tende e meneer ta papia tocante di democracia. Ante cos ke bo sa no, bo sa mi a haña un trankilidad den mi curason. Considero democracia, locual cu no ta tuma lugar, e no ta tuma lugar aki na Boneiru. Pasobra anochi mi ta corda no cu a pone un referenda aki na Boneiru y e referenda por bisa la bay riba caminda cu nan ta bini cu tres. Nan a bin ku tres opshon ku ta homoseksual, abortos i eutanasia. E pueblo a bisa ku mi no ke e tipo di. Leinan aki riba mi isla. Anto kiko a pasa? E gobièrnu di Boneiru a bai di akuerdo ku un deseo ku e pueblo no tabata ke. Mi ta ke tambe pa e meneer ke por splika mi dikon, kiko mi ke so e ta un hende ku mi ta sinti ke tin un eksperensia demokrátiko. Anto un kos tambe mi kier a puntr'é, kiko mi mester hasi si un mandatario aki na Boneiru e ta sera mi telefòn pa mi no yam'é? Dikon? Kiko mi por hasi? Ki opshon mi por tuma pa mi pone? Pasobra nos ta bibando riba un isla demokrátiko. Masha danki. Ya, si, si, si mi comprende e pregunta di meneer Bon, meneer ta puntra dikon eigenlijk un kos, dus e, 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 e reforma constitucional di 2010, mi, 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 mi ta supone ku meneer, meneer Kemen, dikon el a tuma lugar, aunke e no a wordo aproba door di un referendum ku mayoria di hende. Ya, ami, wak, ami no tabata presente, mi, mi, mi no sa precies kon e diskushon ei a, a, a desaroyá, kisas nochi sa, sa, sa mas bisa, sí. Ok. E ta un diskushon ku mi ta komprendé, pero e ta un diskushon ku kisas den momento aki no ta apropiá pa bai den profundidat. Lo e sigui, lo e sigui pasobra Hulanda lo mester respondé dikon e ta hasié, pero ya ta un diskushon di Nashonnan Uní, e ta hopi leu. Oyente bo ta li. Nochi, Eva Zaragoza, bon tardi. Anto ku bo invitado tambe bon tardi. Mi ke un pregunta chikitu mi ke hasi na meneer De Wolf. Awor ku nan ta den posishon ei pa yuda hendenan ku entrada ku kosnan aki, si e no ta den posishon pa e yuda pa e bestaansminimum ku nan a paga hende pa bai saka afó ku nan a bisa ta 1450 dòler un hende mester na Boneiru, anto awor aki ta papiando ku hende 900 piku ke tu bai pasobra a gobièrnu sinta aki a aseptá e Bala kayente ku Hulanda hinka den su garganta ei. Anto mi ke pasa di meneer De Wolf si e no ta kere ku mi tin un bon oportunidat pa traha riba e 1450 dòler pasobra ta paga paga hasi onderzoek anto awor ta haña resultado anto tòg ta bini ku un otro un kos ku no ta e minimo ku un hende mester aki na Boneiru. Danki. Pregunta balido. Ja, e pregunta hopi balido, meneer Zaragoza. Wak, mi, nos ta papia anochi ku ami, nos ta papia aki, aki gewoon politica como, como, como hende ku ta interesado den politica. Nos, nos no tin nada di decidí, pero mi, mi, mi opinion personal sí ta ku henter diskushon di sueldo of di sociaal minimum eigenlijk, ku algu otro ku sueldo minimum, mester awoki worde solushoná. I mi ta kere ku tin konsensus politiko riba isla ku eigenlijk tur partido prinsipal akinan ta kere ku e mester subi. No solamente politiko pero den sektor sindikal, di doño trabou tambe a duna un chèns na Tamara pero e mester dreché. Sí. Anto lamentablemente nos tin nos tin sekretario di estado suksesivo ku pa un motibu òf otro Aunke tin resistencia amplio bou di e diferente partidonan politico tambe cu tin den Tweede Kamer cu Eerste Kamer, pa un motibo of otro e gobierno central no ke yega na e discusion of na e decision principal ey. Ami ta lamente, mi no ta kere cu ni akinanan ni a Hulanda eigenlijk ta un discusion partidista. Eigenlijk tin consensus amplio. Dikon e no ta pasa? Ya, mi tin mi pensiero riba esei. Lamentablemente e cartera di di e relacionnan di Reino semper ta ta manera nos ta yama na Den Haag un ambtenarenportefeuille, locual ke men eigenlijk ta un portefeuille ku nunca tin e laga mi bisa e atencion politico urgente. Dus eigenlijk e ambtenaarnan ta disidí. Mi mi no tin nada kontra di ambtenaren, pero esaki ta un punto prinsipal ku mi ta spera ku e un di e avantahenan o un di e e e e resultado positivo di e situashon ku nos ta haña nos aden awoki ta ku nos por fin por solushoná esei. Ebro, mi ke ekspliká bo, lo mi trese Arian de Wolff un biaha mas serka nos aki den e parlamento pa nos bai diskutí hopi amplio nos nos situashon sosial, ekonómiko, polítiko, sin E ta duna koló ki polítiko e ta. Oyente bo ta na liña. Bon tardi Nochi, bon tardi, bon tardi Arian. Ta Betty. Mi kere bai tok riba e kos di Teremar un bia mas. Teremar ora mi mir'é ta un edifisio, un proyekto grandi ku pakus, ku apartamento di bende, ku hür, ku kosa. Kiko ta? Ora ku tin un gobièrnu sintá òf ora bai deal pa haña e henter e tereno ei, e tereno ei pa trae komo Teremar, mi tin gana di wak e konvenant kiko eigenlijk ta e doño òf e hende ku ta bini ku e proyekto ei ta primintí pa museum. Paso na Boneiru tin un kos ta sosodé hopi hopi straño. Poko dia mi ta mira tambe Sal Company. Nan bai bishita e sehebber, nan tin ku deal aki nanan pa nan drecha aki pueblo nunka ta mira nada. Un tempu tambe un manera bini di un supermarket asina grandi na kaya industria pa hasi comestibel baratan. Deputadonan a para, pero kon nan ora e pakus kaba e e comestibel a bira mas karo ku un pasashi pa bin Hulanda mes. Bo pregunta, bo pregunta, mi falta dos. E pregunta ta. E pregunta ta, kiko a deal ku a yega na e cosa ku no por mantene museum of ta un menasa e ta pa sera museum y pakiko awor ta pidi subsidio? E placa no ta yega, e entrada di Teremar su negoshinan ta yega, kiko e ta eigenlijk? Pasobra mester splica pueblo pa nos sa. Anto mi ke otro nochi. E otro ta tambe, Arian bo sa cu bo ta papia di understand, pero hopi hende cu ta acerca mi via inbox, nan ta bay understand, understand ta manda nan OLB pa e nochi bo mes a e busca trabou di kico cu no ta cosi. Un danki y tur cos bon, pero wak si cu ta pa tene museo. E pregunta prome ta hopi balido, hopi hende ta duda. Ku laga bisa ta tin wega. Nan haña tereno, nan a permití pone nan, anto despues dos aña nan pidi sèn. Sí, sí. Bo tin, bo tin informashon? No, mi Si bo no tin, no, no tin tras di kortina. Lokual mi si por bisa ta ku ora nos a kuminsá ku e fundraiser nos a pidi naturalmente mesun tipo di pregunta pa nos haña sa ku nos no ta hinka nos mes Korekto, den un kos ku straño. Sí. Lokual nos a haña sa ku ya tin tin dos entidat. Tin e Terramar NV ku ta un kompania komersial ku ta ku ta gana su ganashi ku e ku e apartments anto ku e e negoshinan pabou ku tin. Banda di esei tin un Fundashon Terramar Museum ku ta para los den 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 su presupuesto di e NV. Lokual a pasa den e delaster añanan ta ku Terramar NV a tuma gastunan, sierto gastunan di eksplotashon di kas di fundashon. Dus einanan mi ta kere ku e laso finansial tabata tei. Anto e akshonista un par di luna pasá a bisa nos ta bai stop di. Hinka sèn. Ya, di hinka sèn aden. Mi no sa si un un kombenio a wordu traha entre e gobierno anterior ku nan ku e akshonistanan pa na un momento of otro yega nan supsidio of no. Michiel i ami i mi mi ta sigur ku tambe Nochi a bisa wak nos no ta interesá den lokual a pasa, los kual ke sa ta kon nos a yega na situashon kon nos por sigui ku un museo ku nos ta haña di balor klave pa Un pregunta chikito, e e edifisio ta propiedat, el a bira propiedat di e Terramar NV? No, e Cas van de Dijs ta di gobierno. Ta keda di gobierno. E tereno tambe? Mi no sa, pero e Cas van de Dijs mes si. Anto nan tin un contract di huur pa un cierto periodo di aña, caminda nan no tin cu paga huur na entidad publico pa recupera e gastonan cu nan a hinca den e Pa inverti den esey. Anto, ya, dus e ta keda gewoon di entidad publico. Ok. Shownan, mi tin un otro compromiso, so mi ta bay atrobe den mesun direccion cu di recuperacion cu Platform Dialogo Central. Ariana, mi ke gradeci bo inmensamente. Mi ta spera cu bo ta keda disponibel despues di esaki, no otro siman, pa bo papia e cosnan grandi cu Boneiru ta bay confronta. Awe nos a haci cosnan chiki chiki, pero nos ta bay haci esonan grandi tambe pa nos yuda hendenan pensa, sigui discuti cu Boneiru tin hopi futuro. Sí, absolutamente. Pero nos mester change the mindset. Absolutamente. Nos, nos tin hopi chance cu nos por yega na dje. Mi, mi lo, e lo ta mi placer uh, voluntariamente pa, pa bin papia cu nochi, pasobra mi semper ta gusta mi conversacionnan cu nochi. Mi ta aprecia. Esaki tabata Arian de Wolff. Mañana nos lo tin Eddie Christian, cu lo bay discuti dicon piskeria mester bira un fuente di produccion riba nos isla. Te mañana cu Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña, i huntu nos. Nos ta cana bay dilanti, no lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti.